Nyob zoo nawb, nyob zoo tag nrho tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg nyob rau saum huab saum cua. Hnub no yog hnub vas thib 22 lub 3 hlis ntuj xyoo 2020. Kuv yuav los ntsib peb txhua tug nyob rau saum huab saum cua saum YouTube no. Kuv yuav los muab ib qho xwm txheej txaus ntshai los yog qho xov xwm xws li yog tus kab mob sib kis uas sawv daws twb niaj hnub tau muab tham ua ntu zus los txog hnub no rau sawv daws tau mloog ua ke ib zaug thiab. Tshwj xeeb yog peb cov Hmoob uas nyob rau txhua qhov, nyias yuav tsum tau muab lub sij hawm coj los mloog xov xwm, tsis txhob muab tej kev lom zem los saib hlob los yog kev khwv noj khwv haus coj los saib hlob. Sawv daws yuav tau mob siab thiab nyuaj siab rau qhov xwm txheej no thiab nyias thiaj pov hwm tau nyias tsev tib neeg. Txawm nej yuav maj thiab khwv npaum li cas los nej yuav tsum muab lub sij hawm coj los mloog tej xov xwm no kom nej thiaj li paub nyuaj siab thiab paub no txhawj hlob txhawj yau txog yus tsev tib neeg. Tam sim no nyob rau lub teb chaws Nplog no, tej nom tej tswv Nplog lawv kuj tau txhawj hlob txhawj yau txog niam txiv pej xeem, lawv kuj tau soj ntsuam txog qhov teeb meem no. Lawv kuj tau tshaj tawm hais tias hauv lub teb chaws Nplog no nws tsis tau muaj dab tsi tshwm sim, qhov xwm txheej no tsis tau los raug rau teb chaws Nplog, los yog tus kab mob no nws nthuav los tsis tau txog. Tiam sis tej nom tej tswv lawv yeej txhawj hlob txhawj yau txog niam txiv pej xeem kawg nkaus, lawv thiaj tau muab tej tsev kawm ntaub kawm ntawv kaw cia, lawv thiaj tau muab tej chaw ua hauj lwm ncuav tseg li ib lub sij hawm, lawv thiaj li tau muab tej tshav dav hlau los yog hais tias tej ciam dej ciam av kaw. Tam sim no lawv txhawj hlob txhawj yau txog niam txiv pej xeem, koj mus yuav khoom txog ntawm lawv tej kiab tej khw, lawv yeej tiv thaiv lawv tus kheej npog qhov ncauj qhov ntswg zoo zoo, tiv thaiv zoo tshaj plaws. Es peb cov Hmoob peb sawv daws yuav tsum tau no tiv thaiv peb tus kheej thiab. Ib txhia lawv kuj tau hnov, lawv kuj ntshai kawg nkaus, nyias yeej los npaj txaus nyias kawg lawm na. Tab sis ib txhia mas lawv siab loj loj, lawv xav hais tias tej teeb meem no dog dig thiab tej zaum tsis muaj tseeb, ces lawv yeej tsis npaj kiag li. Tiam sis sawv daws yuav tsum tau txhob ua li ntawd, sawv daws yuav tau los npaj. Tshwj xeeb yog cov laus uas lawv ruam ruam mas lawv xav hais tias yus ua neej nyob raws txoj hmoo xwb, yog hais tias txoj hmoo sawm los ua neej nyob ces ntuj yeej tsis pub yus tuag, yog hais tias txoj hmoo tsis sawm ua neej nyob ces yeej tuag ib hnub. Tab sis tej xwm txheej los yog tej vij npog no nws tsis yooj yim li siab xav. Nyias yuav tsum tau pov hwm thiab tiv thaiv nyias tsev tib neeg los yog tias tiv thaiv nyias tus kheej kom zoo tshaj plaws. Sawv daws yuav tau los npaj tej khoom noj khoom haus no, vim hais tias tej nom tej tswv txhawj hlob txhawj yau ces lawv muab tej ciam dej ciam av kaw, ces tej no lag luam uas txawv teb chaws ces muab ncua tseg tag, tsis muaj tuaj lawm, tej khoom noj khoom haus tsawg zuj zus lawm. Sawv daws yuav tau mus npaj lub sij hawm no cia kom ib leeg ho tau ib qho me ntsis los npaj rau nyias tej me tub me nyuam es kom thiaj tsis nyuaj siab. Tej kev lom zem los sawv daws yuav tau muab tso tseg thiab tej kev khwv noj khwv haus los yuav tau txhob mob mob siab. Txawm muaj me ntsis nyiaj lab puav nyiaj los sawv daws yuav tau muab coj los yuav tej khoom noj khoom haus npaj tseg rau tej me nyuam. Es tej kev mus khwv noj khwv haus los yog ua dag ua zog txawv nroog txawv xeev ces sawv daws yuav tau muab ncua tseg li ib lub sij hawm. Yus tsev tib neeg yog hais tias muaj ib tug nws mus ua hauj lwm nyob rau txawv nroog txawv xeev, ces yog hais tias muaj ib qho xwm txheej zoo li no ces yus tsev neeg yuav sib plam, yuav tsis tau sib ntsib, vim hais tias yog hais tias nws ntsib tus kab mob ntawd los yuav tsis pub nws los tsev lawm, ho yus pem vaj pem tsev los yuav mus xyuas tsis tau lawm. Es sawv daws sib mloog hais thiab sawv daws yuav tsum los nyob txoos ua ke, txhob mus ub mus no, txhob mus ntoj ncig mus rau ub rau no, mus koom kev lom zem rau ub rau no. Lub sij hawm ceev faj tshaj plaws thaum koj mus koom kev lom zem neeg coob coob ces tej zaum nws muaj tus mob, tus tsis mob nyob ua ke ces tus mob ntawd nws yuav kis tag nrho rau cov tsis mob ces ib sij huam xwb tej zaum yuav tau txais txoj kev nyuaj siab es sawv daws yuav tsum tau tso tseg txoj kev lom zem ntawd. Tej tub tej ntxhais lawv tseem no sib yuav lub sij hawm no muaj noj muaj, no muaj tshoob muaj kos noj los sawv daws yuav tsum tau txhob muab ua ib qho tshwj xeeb loj loj, sawv daws yuav tau ua kev cai ua dog ua dig rau tej me nyuam xwb es kom thiaj tsis muaj tej tib neeg tuaj coob coob es thiaj tsis no nyuaj siab rau sawv daws. Tam sim no tej tsev tshawj los yog tej tsev uas neeg yuav tuaj txoos ua ke coob coob ces sawv daws yuav tau muab ncua tseg li ib lub sij hawm. Yog hais tias koj tsis ceev faj koj tus kheej, muaj ib hnub twg nyuam los txog ntawm taw ces sawv daws nyuaj siab heev nawb niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Sawv daws yuav tsum tau ceev faj nyias tus kheej, txhob ua li lub teb chaws Amelikas. Thaum qhov xwm txheej ntawd nrov ces ib txhia ntshai ntshai, ces lawv twb tau mus npaj tseg tej khoom noj khoom haus tom tej kiab tej khw los rau hauv vaj hauv tsev. Ho ib txhia ua siab loj loj thiab lawv tsis ntseeg, lawv xav hais tias tej zaum tsis muaj tseeb no ces txog thaum muaj qhov xwm txheej ntawd los raug ces cov lawv npaj tau khoom noj khoom haus ces lawv tej me tub me nyuam no tsis ntsib txoj kev tsheej nqhis los yog lawv tsis ntsib txoj kev nyuaj siab. Ho cov lawv tsis tau npaj ces lawv siab loj loj thiab lawv xav hais tias tsis muaj tseeb no ces lawv tsis npaj ces txog thaum zoo li ntawd ces lawv nyuaj siab kawg nkaus. Tam sim no muaj peb tug kwv tij Hmoob Amelikas los yog peb tug phooj ywg Hmoob Amelikas lawv kuj tau los tawm suab hais tias lawv nyuaj siab kawg nkaus. Yav tag los lawv cem cem Hmoob Nplog, cem cem cov neeg Asia sab no txom nyem npaum ub npaum no. Es tam sim no lawv thiaj npam no los sawv daws txhob muab qhov no coj los xav, txhob muab hnyos na. Qhov no yog ib qho zoo tshaj plaws uas lawv qhia thiab lawv nqua rau sawv daws kom sawv daws ceev faj nyias tus kheej, txhob hnyos lawv. Lub sij hawm zoo li no ces tsis yog lawv kiag xwb, sawv daws los yeej nyuaj siab ib yam nkaus. No thaum ntsib txoj kev nyuaj siab zoo li ntawd lawm ces muab qhov twg los qhov tsis yog thiab koj txawm nqa tau ib pob nyiaj mus txog tom nroog los yeej tsis muaj ib qho khoom rau koj yuav, tsis muaj ib tug neeg tuaj muag khoom lawm ces koj yeej nyuaj siab kawg nkaus, koj tej nyiaj los noj tsis tau na. Es sawv daws muaj lab puav nyiaj no xeem puav nyiaj los muab yuav tej khoom noj khoom haus los npaj rau yus tsev tib neeg. Es cov Hmoob Amelikas lawv tseem tau los hais li ntawd los nws yog ib qho kev kawm rau sawv daws thiab tau los qhia rau sawv daws paub xwb. Sawv daws txhob hnyos, sawv daws yuav tsum hlub thiab es nyias yuav tsum no los npaj rau nyias tsev neeg, nyias npaj rau nyias tus kheej. Txawm yuav mus tom kiab tom khw los sawv daws yuav tau tiv thaiv npog qhov ncauj qhov ntswg kom zoo. Qhov tsis khua mus los sawv daws tsis txhob mus mus tom tej kiab tej khw, es los nyob li ib lub sij hawm. Thaum twg yog hais tias qhov teeb meem no ntsiag lawm tsis muaj dab tsi, sawv daws yuav mus dab tsi los mam li mus thiaj tsis nyuaj siab. Vim hais tias yus tsev neeg nws tsis yog yus tus kheej ib leeg xwb, nws yog yus tsev neeg coob, muaj me tub me nyuam ob peb leeg, ces yog hais tias koj nquag nquag mus tom tej kiab tej khw, ces tej zaum nws yuav ntsib txoj kev nyuaj siab es sawv daws yuav tsum tau muab ncuav tseg mus npaj tej khoom noj khoom haus tam sim no. Tam sim no ib txhia lawv txhawj hlob txhawj yau rau lawv tsev neeg, hlub tshua txog lawv tsev neeg, lawv yeej npaj ntau ntau los tseg lawm thiab. Tej roj tsheb uas no tsheb niaj hnub khiav no los nws yuav tag zuj zus ces lawv yeej npaj tau ntau ntau lawm. Es sawv daws ib txhia yog nej tsis tau hnov thiab nej tsis tau npaj los kav tsij mus npaj nawb, peb sawv daws kuj npaj tau me ntsis zom zaws lawm thiab. Sawv daws yuav tsum tau npaj los rau nyias tsev tib neeg es thiaj tsis nyuaj nyuaj siab nawb. Kuv vam thiab cia siab hais tias peb tsev neeg yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo lawm yav tom ntej. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb sawv daws kom peb tsis txhob ntsib tej teeb meem nyuaj nyuaj siab zoo li no. Es ua tsaug ntau, sawv daws nyob zoo.